Lacho elogwitho lingatsho kaloku liyatsho into yobana sifike sagaleleka singumthombo ophala phambili Ekhaya Jikelele. Masibulise sipoti sembukeli kumakhaya ngamakhaya eqonce qoboqobe ngqeleni. Hey, ngisathetha ngengqeleni ngexesha singena apha kwizakhiwo zosasazo ingqele ephandle apha ibingahleki nasana isibuza ukuba iphi ladyasi kuthiwa ngudlamini kodwa ke ngenxa yokuba sinexesha lekofu ngoku ke siza kuzifudumeza ngalovimba utshisayo siza kuphokela wona namhlanje ndimlo ke ukholo saka lubisi umadlongothi mazipha umamshukuma umazondwa ngezakhe ndithi camako kwizihlolo ezinqongileyo molo Nadia molo ntombi namhlanje siyaphila nakubeni nje ingqele iqhaqhazelisa amazinyo hayi mntasekhaya noba kuthiwa andiyazi eqhaqhazelisa amazinyo kodwa nakanjani yiyo le ilapha phandle hayibo hayi kwaye ke babukeli ayitshajani ke xa ndinevayivayi emoyeni ngoba yeye kwake kwanje phila bethuna kanti ke xa sijonga kuvimba wethu nanga ke amanqaku ongathi walindele namhlanje kaloku siphethe eziphala phambili nje ezemidlalo imozulu kanti ke sizaba nalo nodliwano-ndlebe malunga noqhankqalazo lwesatu kunye ke nolunye malunga nesalga ndim ke uNadia Kadambuza kodwa ke hey masingene kwezihamba phambili. Babilo besoma baphathi nenjineli behotele yodidi oluphezulu iSouthern Sun eRosebank eRhawutini ukulungisa umonakalo othe wadalwa yimvula ibikhatshwa zinkqwithela nesichotho kutshanje. Amaqela aphikisayo KwaZulu-Natal acele umasipala waseThekwini ukuze enze uphando malunga nokubiwa kwezibane zasezitalatweni. Lutshani nginguleno sigusheshelo umrhatsho ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12 siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko Ekhaya Jikelele sikhamba nawe noyomsebenzini uthinge esikolweni konke okuhlokako uyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqarhe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi na uphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani konke okuhlokako ngelimi oluzwisisako la ku SABC News. Basebenzisana nenjinela abaphathi behoteli yodidi oluphezulu iSouthern Sun eRosebank eRhawutini ukulungisa umonakalo odalwe imvula ibikhatshwa zinkqwithela nesichotho kutshanje. Kunyanzeleke ukuba kukhutshwe iindwendwe emva kokudilika kophahla ngenxa yemvula enkulu. Amaqongo onxibelelwano bezaliswe zingxelo zokonakala kweemoto, amakhaya neendlela. Belungaqhubeki njengesiqhelo ushishino kwihotele iSouthern Sun eRosebank kwade kwanyanzeleka ukuba iindwendwe zinikwe ikofu zingaphandle ngelixa zilinde ukufuduselwa kwezinye iihotele ezikufutshane. A portion of the roof over the restaurant at Southern Sun Rosebank was damaged in the storm, and together with engineers and other professionals, we are assessing what needs to be done in order to repair it. Imvula ebikhatshwa zinkqwithela nesichotho ivakaliswe njengesilumkiso senqanaba lesibini esinamatye esichotho alingana neebhola zegalufa. Imidrand yenye ethwaxeke kakhulu kwashiyeka umonakalo. Isanuse semozulu sithi okwenzekileyo akuqhelekanga. Kind of uncommon for the storm to move from the southwest to the east and then dash further northwards. They usually move from the southwest or the west to the east, but this one actually drifted further backwards into the northwestern parts of the Gauteng province. Akukho zingxelo zabantu abathe bonzakala. City of Johannesburg Emergency Management Services officials had a busy night last night responding to incident related to the hailstorm which we received in most parts of the city of Johannesburg, which affected mostly the areas like Paulshof, Midrand, Bramfontein, Marlborough, and some parts of Soweto. Kukho izilumkiso malunga neemeko zemozulu embi iveki yonke.
Amaqela aphikisayo KwaZulu-Natal acele umasipala waseThekwini ukuba enze uphando malunga nokubiwa kwezibane zasezitalatweni. Abemi ababini baseMozambique bavele ngokufutshane kwinkundla kaMantyi eManguzi kutshanje emva kokufunyanwa benezibane ze-LED zikamasipala waseThekwini ezingama-52 kwaye kwafunyenwe izinto ezixabisa i-1.9 million yeerandi. Amaqembu aphikisayo esifundazweni asola isandla semfene ngokwebiwa kwamalambu angama-52 amasipala weTheku. Abasola ababili baboshwe ngaphambi kokuthi bawashushumbise ezweni laseMozambique bezophuma kumngcele waseKhosi Bay. Emumva walesi sigameko, amaqembu aphikisayo kumasipala weTheku afuna izimpendulo. Ukuntshontshwa kwe-material lekamasipala kwagesi kukhomba khona ukuthi kunobudedengu obukhona. Azikho ezokuphepha eziqinile ngaphakathi. Siyayibuza ukuthi belikuphi security lenzakalo. Kholakala ukuthi sekuphele iminyaka ecishe ibe 5 abakhona lamalambu emgwaqo kodwa engasetshenziswa kanti kunezinye izingxenye zedolobha ezisebumnyameni. It's the city's purchasing assets, but those assets are not being put to use. You've got to ask yourself, why? What's the point? The light fittings, the grass cutting machinery. The light fittings were purchased in 2019. Why weren't they installed? Why 5 years later are they being stolen? Abafaka ngani emphakathini ngoba kumnyama emphakathini so yikho sikubalule kumele oba umkhandlu usitshele kwenzakaleni. Umasipala weTheku ukhiphe istatimende uthi ukhathazekile ngokuthi izinhlangano zobugebengu eziwela imingcele sezibheke kumasipala okungase kube nomthelela omubi ekulethweni kwezidingo nqangi. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umkhoseli woluntu Kholeka Caleka uchaze njengelishwa ukuphakanyiswe nguye uGlenis Breitenbach ngexesha lengxoxo mpikiswano ekunyuleni kakhe njengenhloko yeliziko. Ilungu leParlamente le-DA lityhole uCaleka njengebenobudlelwane bokuthandana nebelawula utshutshiso loluntu uMenzi Simelane nokutheke kwaphembelela isihlalo sakhe soba ngumtshutshisi. Iintetho zikaBreitenbach zachazwa njengezenyelisayo ezigxeka abasetyhini kwakunye nezinobuhlanga. Wakhutshelwa ngaphandle kwindlu emva kokwala ukuzirhoxisa. Oogxa bakhe be-DA batsiba ukumkhusela besithi isigqibo sikasomlomo weParlamente uNosiviwe Maphisa-Nqakula asifanelekanga. uCaleka uthi wagqiba ekubeni angazihluphi ngezintetha. Yes, her comments were unfortunate. They were very unfortunate, and I found them very unfortunate, especially at this stage of our democracy. But again, I had to remind myself that we operate in a very complex environment. uCaleka lisekela lokuqala ukutyunjwa njengomkhuseli lonto. Ngaphambi kokuba tyunjwe kwesisikhundla ebebambele uadvocate Busisiwe Mkhwebane kuba wayenqunyanyisiwe. Uthi ngelo xesha eliziko laliphantsi kokuhlaselwa. There's a lot of rebuilding that we had to do and we continue to do as an institution, and I'm not going to lie and say the institution is in a state of 100% proper functionality. We are in an institution of growing progress. uCaleka uthi benza inguqu kule ofisi eziquka ukuba kube kwityala kwabo bafadalayo ukumilisela izindululo ezenziwe ngabo. Tingilulama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Ukanti ANC phonononga intsebenziswano yayo ne-EFF kumabhunga ekungekho qela liphumelele ngesininzi. Ikomiti yesigqeba solawulo lwe-ANC kuzwelonke ayixolanga ngomgaqo olawulwa lentsebenziswano komasipala abambaxa eRhawutini naseKuruleni. EFF yona ithi ukuba i-ANC ifuna ukuzikhwebula kule ntsebenziswano ingenza njalo akho sibophelelo. And as part of that, we say that it is crucial to review coalitions. As per the framework, the political party that gets the majority in any municipality, and here we of course are looking at hung municipalities, should hold the mayoral position. I-ANC phonononga umgaqo-nkqubo wayo wenkazathi olawulo namanye amaqela nanjengoko ixeleshe ukuqhawula amatyathanga entsebenziswano ne-EFF.
eGauteng, eTshwane naseNelson Mandela Bay Metro kunosodolophu abaphuma kumaqela amancinci into engahambiselaniyo nemigaqo yenkazathi ye-ANC. Kanti ekuruleni naseGauteng i-ANC ikhalazela izikhundla ezingundoqo ezanikwa EFF. However, some leaders have raised concerns about certain coalitions that don't align with adopted frameworks and also coalitions that don't advance the interests of the people. Azingenanga kamnandi kwi-EFF izindululo ze-ANC zokufuna ukukhawula ubudlelwane bensebenziswano kunye nayo. I-EFF ithi ayizokuyixhasa i-ANC kwisikhundla sikaSomlomo kwisixeko seGauteng. I think there are issues that can be dealt with differently in the city of Johannesburg, but thus far it's relatively stable. And we as the economic freedom fighters are going to support a speaker who is going to come from any of the small parties, not from the ANC, not from the Democratic Alliance. So whoever is going to be put as a candidate for the position of speaker for the city of Johannesburg, if that person is capable, will be able to keep order. I-ANC ne-Democratic Alliance zifuna kumilisela inkqubo yomyinge osezantsi ekumele ufunyanwe ngamaqela amancinci ukuze abe kwisigqeba solawulo koomasipala abangaphunyelelwanga ngesininzi. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi izilungise zonke izinto uqinisekisa ukuba inkqubo yokubhalisela ukuvota kule mpelaveki iqhuba kakuhle. Kuhlolise inkqubo ke zobuchwepheshe kunye nokuthibaza ifuthe likacimicimi wombane. Amagosa e-IEC ebebalula ke ukulungela kwabo le mpelaveki kwikomiti yezekhaya epalamente. Kusenjalo ngabemibeli abaneminyaka i-18 ngaphezulu kuquka nabangenamakhaya abangapeliselanga ukuvota abakhuthazwayo ukuba balise. Sale indlebe ke nabanye abantu abangenamakhaya eGauteng nabathi ke bona bayakufuna ukuvota. Kwingxakeko yabantu eEmpire Road eGauteng kukho nabantu abangenamakhaya njengofredi Sithekga oweza kuhlala apha ngelithi uzingela amadlelo alihlazo ukuze usapho lwakhe luphile ubomi obungcono kanti uza kuzifumana ngudinga indawo. Nango nephila ngokuzizamela kodwa inzame zakhe uthi ziwa nganeno ukumondla nosapho lwakhe. Uyakufuna ukubhalisela uvoto kuba ukholelwa ekubeni oko kungatshintsha ubomi bakhe. Sengibona abanye babhuda ngiyabona nami kufanele ngilandele ngibona kwenzakalayo. Uboyichorho Malema naye unomnqono wokuvota kunyaka ozayo kodwa inzingo zemali zicaba kwindlela yokuzalisekisa umnqono wakhe wokuvota. Nganyaka uvota mara iPitori ID yaka. Yes, I want to vote and yes, I want to register to vote, but my ID is in Pretoria. Kusenjalo ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi malunga ne-95% yabavoti abakumqulu wabavoti sele iqinisekisile idilesi zabo. Ngo-2016 inkundla yomgaqo-siseko yayalela i-IEC ukuba ihlaziye iqinisekise idilesi zabavoti kumqulu wabavoti. We're not recurring or figuring people to be on the voters roll. All you need to do is to furnish an address. In other words, provide your details of your full address. That's what is required. Enye impela veki yokubhalisela ukuvota iyakubekwa kumhlongeka achazwa kunyaka ozayo ibekwa ikomishoni yonyulo le ingusiputsi wonyulo kweli. Umasipala waseNelson Mandela Bay usungule ngokusesikweni ixesha lolwaluko lasehlotyeni elikhuselekileyo nelungela laphulo mthetho. Lo mmandla waziwa njengenye yendawo ezikhuselekileyo zolwaluko kweli phondo. Ixesha lehlobo lonyaka ophelileyo libone malunga nama-5,000 abakhwetha abadlule kweli siko kungekho bikwehlaba okanye ubhubhileyo. Lengingqi yeNelson Mandela idume ngendaba ezimnandi apho kwiminyaka edlulileyo ungakhange kusoleke umkhwetha ingakumbi ngexesha lolwaluko. Bangaphaya kwe-6,000 abakhwetha ekulindeleke bangene kule nyanga kaNovemba. Umasipala ombaxa uthembise ngokuzisa amatanki amanzi ngenzame zokuncedisa abakhwetha banganxanwa ingakumbi xa ilanga ligqatsa ubhobhoyi. Ingxaki yokusoleka kwabakhwetha idume kwingingqi ezifana uArthambo. Abantwana xa beza koluka bayaskrinwa. Abantwana ifamily zabo ze-involve. Also xa befika apha bafika yonke into ilungisiwe. Siyawalungisa indawo zokwalukela. Sithi make sure ba ku clean yokuqala into. Number 2 sithi make sure ba amanzi ayafumaneka.
and number 3 sithi make sure ba kukho amakhankatha asiwaziyo akwi-database kamasipalathi. Zonke ingcibi kunye namakhankatha kufuneka zibhalise kwiincwadi zakamasipala kwaye zibe semthethweni. Sisebenza namapolisa, nawo amapolisa adlala indima yawo kangangoba amapolisa besifuna angangene nezinja namahashi sichekishe i-drugs apha ehlathini. Abazali babongoza ukuba bakhuthaze abantwana babo balandele imithetho yesebe lezempilo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Abasebenzi bohlangulo lwe-ofisi yeposi kweli baqukumbela isicwangciso sokuhlangula ukuzimisela kwikamva le-ofisi zeposi. Ezinye ze-ofisi zeposi kweli asebenzi ngokupheleleyo kambe ke ezinye zivalile ngenxa yemibhadamo yezezimali. Uninzi labantu ke luchaphazelekile. Iingingqi ezahlukeneyo ezixhomekeke kwinkonzo ze-ofisi yeposi zithi zithwaxeke ngokumandla kungathembakali kweenkonzo zeliziko lonxibelelwano likarhulumente. Ii-ofisi zeposi bezinikezela ngeenkonzo kumawakawaka oluntu lwasemaphandleni zisemngciphekweni wokuvala iingcango. uSelina Hlatswayo wenkqubo yokungcwaba iRivoningo eShikamane ngaphandle kwaseMalamulele uthi abakacholi naphantsi kumawakawaka wabo angaphaya kwe-21,000 rand ukusukela ngo-2019. uHlatswayo uphalaze imbilini ngelithi akanathemba kwaphela kwii-ofisi zeposi. Uthi iingxubakaxaka zee-ofisi zeposi ziqale ngexesha le-COVID-19 bengakwazi ukufumana imali. Njengabangcwabi uthi baxhwalekile ekulungiseleleni imingcwabo, ithemba yena akasenalo kwii-ofisi zeposi. Omnye umhlali wengingqi yaseMalamulele ubuye nembande esikhova kwiinzame zokufikelela kwimali beyigcine kwii-ofisi zeposi ukulungiselela izidingo zomzukulwana wakhe. Uthi urhulumente makangenelele ngoba abakwazi ukufumana imali zabo xa kungoku kukho amaginxiginxi kwiinkonzo zee-ofisi zeposi kambe ezinye zivale mba. Uthi maziphuhliswe ezi nkonzo ngokukhawuleza hleze baphalalele ekusebenzisaneni neziko likarhulumente bebelithembile. Ukanti umfundisi-ntsapho uvakalise ukuba abafundi abafake izicelo zeedyunivesithi nge-ofisi yeposi nakubo inkali ixinge etyeni ekufumaneni iimpendulo. They are waiting for their application form through the post office and now they are not getting anything. Umthengisi we-VBS Anosh Roplal uchongiwe njengomlawuli wecebo lokuhlangula ii-ofisi zeposi zaseMzantsi Afrika. Isithethe sikaRoplal uLouis Brackman walile ukuphefumla. Bukele siphinde sikwamkele kwakhona usabukele i-Ekhaya Jikelele. Umbutho wetishala i-South African Democratic Teachers Union isatu ke ngamafutshane uluphelisile uqhankqalazo lwalo njengokuba ububambe ingxoxo nesebe lezemfundo kwiphondo laKwaZulu-Natal. Olu qhankqalazo beludala uloyiko kubafundi kuba kaloku bayabhala abafundi bebanga le-10. Zihambe njani ingxoxo phakathi kwesatu nesebe lezemfundo kwaye yintoni kanye le ikhalazelwa ngumbutho wetishala? Kufumana banzi ke ngoku siqhagamshelana ngeqonga likaZoom nosekela nobhala wesatu KwaZulu-Natal uJabulani Nxumalo. Nxumalo, masikubulise sikwamkele enkqubeni i-Ekhaya Jikelele. Ngiyabonga msakazi, ngiyabingelela futhi nawe kanye nababukele bakhe emakhaya. Nxumalo, bekukuqhankqalazo sicela mhlawumbe uzobele umbukele ekhaya umfanekiso ngqondweni isatu ikhala ngantoni kanye. Msakazi uzokhumbula ukuthi ngomhla ka-13 October kuwo lo nyaka sibe nemashi enkulu lapho besihambisa khona izikhalazo emnyangweni wezemfundo, emnyangweni ke e-ofisini lika-Premier kanye nemnyango wezeyimali KwaZulu-Natal, emva kokuthi sekunesikhathi eside sikhulumisana nomnyango ngokunganikezwa izikole izimfanelo zazo okuzimali okufanele ngabe zikwazi ukusebenza ngazo. Ezinye zezinto besikhalaza ngazo lezo, okunye besikhalaza ngazo msakazi, indaba yokungakhokhelwa kothisha i-pay progression e1.5%, ukungakhokhelwa kothisha bakwa grade R ngendlela efanele, ngoba uzokhumbula ukuthi selokhu kuqalile kwenyuselwa abasebenzi bakahulumeni imali ukuqala kwalonyaka. Othisha baka grade R abazange banyuselwe imali. Ezinye zezinto ebesikhalaza ngazo lezo msakazi ohlweni beyikhalazo
ikhalazo salithumelela umnyango ngomhla ka 13 October kuwona lo nyaka. Ake kwezi ngxoxo beninazo nesebe lezemfundo ziye zathini iziphumo zale nhlangano? Emva kokuhambisa kwethu uhla lwezikhalazo sasinikeze umnyango izinsuku ezili14 ukuthi uphendule kuthina. Sasilindele ukuthi umnyango usiphendule mhla ka 27 ukuzwa ukuthi badila kanjani nezikhalazo sasihambisile. Washaya ke umhla ka 27 wedlula kwaze kwathi ngomhla ka 30 babe khona beqala ke besiphendula. Esithe masibheka uhla lwempendulo ababesinikeze lona sathola ukuthi luyuhla lwempendulo olungasanelisi noma olungasigculisi olungaphenduli izinkinga esasibeke phambi komnyango. Kungalesi sizathu ke sathatha khona isinyathelo sokuthi sisebenze ngokuhudula inyawo emva kwalokho sibe nokuthi asikwazi ukuqhubeka sisupporte izikole ngemali zethu laba bango principal kanye nalaba bangothisha okutheke mabebona ukuthi leyo nto leyo izoba ne-impact ekubhalweni kwama-exam. Umnyango ke ube ususibizela etafuleni sixoxisana nawo safinyelela ke ezivumelwaneni zokuthi lezi mali okufanele ngabe zikhokhelwe izikole esithi ama-basic allocation noma imali esiyibiza phecelezi ngama-norms and standard zizoqalwa yikhokhe. Sibheke ukuthi ke kusukela namhlanje izikole lezi beyingayitholile imali ziqhubeke ziyithole kanjalo nale mali ye-pay progression sikade ukuthi kusukela ngomhla ka 5 noma nganeno ngomhla ka 5 inyanga ezayo labo okudinga ukuthi bayithole bekwazi ukuyithola kanye naleyo mali leyo esithe imali okufanele ngabe kunyuselwe ngayo amaholo othisha baka grade R. Kungalesi sizathu ke msakazi esithe mhlambe ake sithi ukulibamba kancane ugwayimbo lwethu ebesinalo sibuke ukuthi umnyango uyakwazi ukufezekisa lezo izithembiso. Siyobe sesibuyekeza kabusha uma kuyikuthi ke kukhona okungaqondani nokungahambi isikhatsani kahle ngokwezimpendulo ezibased ezingxoxweni sibe nawo nomnyango. Sivile ke noba ngexesha loluqhankqalazo kuye kwaba kukuphazamiseka kwebhala kwemviwo. Ingabe nivile ninalo ngxelo kwabe nathini ngalomba? Ekuphazamisekeni kokubhala msakazi ngeze ngaba nalo ulwazi oluphelele lwalokho ngoba ayikho imbiko esiyitholile yokuthi kukhona lapho ekuphazamiseke khona ukubhala ngaphandle kokuthi sayalela thina amalunga ethu angothisha omkhulu nalawo angothisha ukuthi ukubhala kwazi ukuqhubeka ngoba bese ngibekile ngasekuqaleni ukuthi yonke lento yokuqhubeka nje ukusebenza kabanzi kwezikole bekusebenza ngemali yothisha nanemali yothisha omkhulu. Sase sithi ke umnyango ke siwexwayisa ngokuthi othisha bethu abasezikoleni angeke bakwazi ukuqhubeka babhalise i-examination esithi i-internal examination uma umnyango ungeke ukwazi ukufaka imali yezidingo ukuze leyo examination leyo ikwazi ukuqhubeka ibhalwe ezikoleni. Lezo izikole ke obuthola ukuthi azinayo ngempela imali yokuthi zikwazi ukuqhubeka ne-examination azikwazanga ukuqala ngelanga okwakufanele ziqale ngalo ukubhala ngenxa yokushoda kwayo leyo mali leyo. Kodwa ke ekuxoxisaneni kwethu ke nomnyango bese kuvela ukuthi lezo izikole lezo ezinalezo inqinamba lezo ama-district azoyisupporta ukuze ikwazi ukuqhubeka nokubhala. Awukho umbiko osabalele kakhulu ochaza ukuthi izikole ayikwazanga ukubhala ngobuningi bazo. Uma mhlambi ungakho sinika umzekelo wento ezisetyenziselwa le mali ifunekayo ezikolweni izintoni kanye mhlambi unosinika umzekelo omnye okanye emibini uba le mali uthi mhlambi ngamanye ixesha ithathwa kuyitishara kwaye iyashota yenza ntoni ezikolweni? Imali msakazi okuyiyona enikezwa izikole ukuthi zikwazi ukusebenza isebenza ekuthenini isikole sikwazi ukuthenga i-stationery, isikole sikwazi ukuthenga ama-toner nokusevisa imishini nokukhokhela ugesi nezinye izinto okufanele zikhokhelwe okuzidingo okungama-basic services kamasipala. Uma kuyikuthi-ke izikole azinayo le mali ziye zihluleke noma zingakwazi ukuqhubeka zikwazi ukusebenza ngenxa yokushoda kwe-stationery, zingakwazi futhi ukuqhubeka zisebenze ngenxa yokuthi eziningi zazo uthola ukuthi ziyavalelwa ugesi zivalelwe amanzi ngoba zisuke zingakwazi ukukhokha kumasipala zikhokhele izidingo esithi ngama-operational services esikole. Yilezo zinto esithi zi-basic nokunye-ke okuningana kodwa yilezo zinto ezi-basic msakazi esithi uma isikole singenayo imali ye-stationery singenayo imali yokukhokhela ama-services ngeke sikwazi ukuqhubeka sisebenze. Besikhene seva nisithi uhulumeni ulawula izikolo ngathi zizipaza shops benithetha ukuthini ngoku? Besikhuluma into uma sithi uhulumeni ulawula izikolo njengeyiphaza shop sichaza ukuthi uhulumeni ukhombise ukungabi nalo unakekelo olukahle
lwabantwana kanye nokubhekelela kahle abazali okusho ukuthi uma kuyikuthi isikole uhulumeni ufuna ukuzivala kusho ukuthi singavaleka noma yinini ngoba ukungasupporti izikole ngemali kusho ukuthi lokho uchaza uhulumeni ukuthi izikole asivale zingasebenzi. Leyo nto ke leyo yenziwa ke umnikazi wespaza shop umsakazi uma kuyikuthi usethanda ukuvala uyavala nanoma ngasiphi isikhathi angacabangeli ukuthi ena impact kangakanani ukuvala kwakhe kubantu abadependele kuleso sitolo sakhe. Uma ke uhulumeni ezoqhubeka enze kanjalo ngeke siyeke ukuchaza noma ngeke siyeke ukumchaza njengomuntu orana izikole njengamaspaza shop ngaphandle kokucabangela abantwana nabazali ompilo yabo idependele ezikoleni. Nxumalo kutheni lento oluqhankqalazo nikhethe ulenza ngoku kubhalwe imviwo zika matric ningalenzanga before ngaphambili? Msakazi ngicela ungiphindela kancane lapho. Yintoni le ibangela banenza uqhankqalazo ngoku kubhalwe imviwo zika matric ningalenzanga mhlambi ngenyanga edlulileyo? Msakazi singabasebenzi thina amalungelo ethu avikelwe umthetho sisekelo aphinde avikelwa i-Labor Relations Act. Akunaso isikhathi esistipulatiwe kwi-Labor Relations Act ukuthi ningasebenzisa lawo malungelo enu ngayiphi indlela. Kodwa ke asikusho njengoba sasichazile ngenkathi sikhipha istatement sethu esasiyilungiselela ngaso esasazisa ngaso umphakathi ukuthi siya kulolu gwayimbo lwethu ukuthi sakubeka ngokusobala ukuthi i-examination ka-matric kanye ne-examination ebhalwa ema-TVET college sizoyivikela ngayo yonke indlela ukuthi ingaphazamiseki. Izathu sokuthi sithi leyo examination sizoyivikela ingaphazamiseki esokuthi idingo zaleyo examination zivele zona zinakekeliwe. Uma ukhuluma ngamaphepha asevela asethiwa amaphepha aprintwa alethwa ezikoleni including ama-answer sheet nokunye okuphathelene naleyo examination. Ngaleso sizathu ke ungeke uthole ngisho omncane umbiko ozothi ngenkathi sikule action yethu ke kwaba khona ukuphazamiseka kuka matric. Xa sesiphetha ke Nxumalo ngathi intoni mhlambi lento isebe lezemfundo esisilelayo kuyo? Ekukhulumisaneni kwethu nomnyango wezemfundo okuyiyona ngxaki enkulu kakhulu msakazi eyokuthi uma uzokhumbula selokhu kuqale unyaka uma ulandela izinkulumo zikamgcini mafa kuzwelonke uhulumeni ukhala ngokungabi namali kusukela emazingeni aphezulu kazwelonke kuze kuyofika emazingeni ezifundazwe. Lokho ke kuzinkinga eziba nomthelela omkhulu eminyangweni ofana nomnyango wezemfundo kanye nomnyango wezempilo esithi ke iyona minyango ewumgogodla uma ungayinakekele kuyobe kusho ukuthi uhulumeni akakwazi ukunakekela kahle. Ilezo inqinamba lezo ezivelayo ezenza ke ukuthi ke nomnyango wezemfundo ungakwazi ukwedlulisela imali ezikoleni ngenxa yokuthi baveza isizathu sokuthi kwayibona abayitholi imali uhulumeni omkhulu. Sicabanga ke ukuthi ke uhulumeni kazwelonke udinga ukuthi ayibukele eduze lento ukuthi kuzo zonke izinto okungathiwa ziyasafarisha awukwazi ukuthi uzosafarisha ezemfundo usafarishe ezempilo ngoba uma uke walimaza lapho ulimaza umnotho ulimaza ne-growth of the nation going forward. Inene linjalo. Nxumalo manibulele kakhulu ngexesha lakho ngalentseni. Siyabonga kakhulu msakazi. Enkosi. Lowo ke mbukeli ngujabulani Nxumalo nokusekela nobhala weSADU kwaZulu Natal besithetha naye kwiqonga lethu lika Zoom esichazela kaloku banzi ngoqhankqalazo abalurhoxisileyo imiphumela yayo kunye nezinto abakhalaza ngazo bengumbutho otishala. Kodwa ke uthembisile ukuba oluqhankqalazo akhange luziphazamise imviwo. Masithi qhwi evenkileni siyabuya kungekudala. Asijonga kwibhola ekhatywayo yamanina iqela loMzantsi Afrika liye lachongwa kuwo osixhenxe amacandelo embasa zabasetyhini zeCAF ezizayo. Lo msitho ke uza kubanjelwa eMorocco ngomhla we-11 kweyoMnga. Imanyano Banyana ikhethwe phakathi kwamazwe alishumi njengeqela lesizwe leCAF lonyaka. Abadlali bakweli phakathi kwabadlali abangama-30 abachongwe iwonga lomdlali wonyaka weCAF.
Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ukunqongophala kozinzo kumasipala kunye namabhunga edolophu ahlukeneyo elizweni lusaqhubeka. Sithetha nje ibhunga laseRhawutini alinaye usomlowo otyunjiweyo ngumbutho wakhe. Kwaye ke eThekwini ikamva likasodolophu alaziwa. Kwaye naseNelson Mandela Bay kuvakala ukuba kukho ungquzulwano phakathi kukasodolophu nosomlomo. Ingaba mhlambe iSALGA umbutho ojongene nokusebenza koomasipala ikhona na into ayenzayo ukulungisa lemeko. Ukuphendula ke lo mbuzo sinxibelelana nomongameli weSALGA uMnumzana Bheki Stofile. Mnumzana uBheki, masibambe ngazibini ngexesha lakho sikubulise kwinkqubo yethu ekhaya jikelele. Siyabulisa kuni nakuba phulaphula benkqubo yenu. Enkosi kakhulu. Ingaba ithini injongo yeSALGA yaye isebenza phantsi kweyiphi imigaqo nkqubo? iSALGA ngokulandela umgaqo nkqubo wayo okanye umgaqo siseko wayo, umsebenzi wethu kukulobhiya, kukuadvocata nokurepresenta ii-interest zoomasipala bethu. Yiyo le nto nxa sisuka kulwanyulo luka-2021 sizilungiselela ukuya khona uqala ngo-2016 siye senza into esiyibiza ngokuba yi-coalition framework. And i-coalition framework amaqela onke athatha inxaxheba kwezolonyulo siye sathethisana nawo ukuthi ngokujonga iziphumo zeminyaka emihlanu 2011 to 2016 sibone i-development entsha koomasipala zabantu ngamakhansela bekhethwa sisizwe. Nina ke emakhaya nibabiza ngoba ngomthuzimele, ngokomthetho ayikho into ebizwa ukuba ngumthuzimele, ngoceba okhethwe ngabantu ngenxa yoba abantu befuna loo ceba ngelo xesha. Sabona le nto iyinto ekhulayo enkulu, and nxa ikhula le nto njalo kwabakho amaqela amaninzi angenayo koomasipala engenamanani alingana ukwenza uburhulumente. Lo maqela ekugqibeleni enza indibaniselwano yokubambisana ngokurhulumente ngenxa yoba wafikanga ku-50+1 ukwenza uburhulumente beliqela elinye. Sathi ke nxa sijonga loo nto, sathi yinto ezawukhula njengoba nxa biqala ibinge-coalition government eziyi-22, namhlanje nxa sithetha nani bayi-82. Now loo nto sayibeka kumaqela ukuthi sibonisa ukuthi singasebenzisana njani ukuze kubekho uzinzo nokuzisa inkonzo ebantwini. So amaqela ke nxa engena kulwanyulo funeka ayazi ukuthi emveni kolwanyulo kufuneka kubekho ingxoxo-mpikiswano phakathi kwabo bengamaqela angenela ulwanyulo. Usathetha mnumzana uBheki Stofile ngalo uzinzo. Ndiyathanda ungena kulomba into yokubana inkqubo yentsebenziswano yamaqela ekulawuleni idala ungabikho kozinzo. Yintoni mhlambe niyenzayo niyiSALGA uqinisekisa ukuba amaqela opolitiko awalibali ukuba asebenzela uluntu lwasekuhlaleni? Uthi idala ukungabikho ithetha ukuthi sigxeka iziphumo, kuba iziphumo zenziwa ngabavoti. Ayilolwethu ke uxanduva lokugxeka iziphumo ngenxa yoba abavoti babone into abayibonileyo ngelo xesha. eMzantsi Afrika ke sinoburhulumente ngokulawula ngesininzi nangokuvumelana ngabantu. Yiyo ke le nto xa besisenza le nkqubo sithethisane nabo. Na owethu umsebenzi uthi nxa sithethisana nabo sithi kubalulekile ningamaqela kuba nxa ningenela ulwanyulo, ningenela ulwanyulo ngento enibiza ngokuba yimanifesto, imiqulu yezithembiso ebantwini. Kubalulekile ke nxa nenza le nto kuthiwa zii-coalition, niyijonge le miqulu yezithembiso. Nithi nxa nigqiba ukuvumelana ngayo, niyibeke kwibhunga
kuba ekugqibeleni ibhunga funeka lenze umgaqo-nkqubo wayo ebizwa ngokuba yi-IDP ekufuneka ijonge kwezi zinto nivumelene ngazo. Ze ekugqibeleni loo nto nive izimvo zabantu ukuthi ibe uburhulumente nibakhwayo bendibaniselana burhulumente obuxhaswayo ngabantu. Siyayazi ke amathuba amaninzi ayenzeki loo nto. Amaqela ezopolitiko ayathethisana avumelane enze uburhulumente zingabikho nezi zinto bathembisana ngazo ziziswe kumgaqo-nkqubo woburhulumente obizwa ngokuba yi-IDP. Now ithini ke wethu umsebenzi singuSALGA? Siyaqhubekeka, siyathethisana, siyavumelana ekugqibeleni. Yiyo le nto urhulumente wondlunkulu obizwa ngokuba ngu-national government through cooperative governance and traditional affairs ithathile le nto sivumelana ngayo ukuthi njengoba besicebisile kuqala ukuthi mayenziwe umthetho ibe indlela esemthethweni ekwenza uburhulumente, kuba ngokolwethu uluvo lokuthi nxa kungekho umuntu ophumeleleyo kubalulekile ukuthi ukumitha the 50+1 kuvuwe nezimvo zabantu. So ngumsebenzi wethu siwenzayo lo. Ukuba ke ngamanye amaxesha iinkundla ziyayichasa ezinye zezigqibo zenu zokugxotha ooceba abasilelayo ekwenzeni umsebenzi wabo, kutheni nje ningalandeli inkqubo ezifanelekileyo kolunyathelo? Masingathi iinkundla zikhaba inkqubo yethu, asinankqubo thina. Owethu umsebenzi kukulobhiya ukuthi makwenziwe umqqubo eyiyo ngamaqela ezopolitiko buburhulumente. Yiyo ke le nto sithi i-cooperative governance ngokumamela le framework yethu yenza ngoku inkqubo ebiza kusebenza ncakasana koomasipala. Esiwenzayo wethu umsebenzi ziinkundla zamatyala zelizwe lakuthu, yiyo le nto kuthiwa ngudemocracy, kuba iinkundla zamatyala kufuneka zi-interprete imithetho yethu zitsho ukuthi apha umthetho uphosiwe, apha bekufanele kwenziwe umthetho. Yile thina siyenzayo ukuthi ngokulandela inkqubo yethu yaseMzantsi Afrika makwenziwe umthetho oza kubophelela wonke umuntu oseburhulumenteni kwenzeke ezo zinto ngendlela yiyo. Now ngokukuza ke kwinkonzo ebantwini, ngumsebenzi weSALGA ukukhuthaza nokuqeqesha amagosa ezomasipala, ama-council, ukuthi yintoni umsebenzi wabo emveni kokuba benikwe igunya lokukhokhela lokulawula umasipala. So yiyo le nto sibathumela kwi-training ezi-different ngokulandela indlela a-appointwe ngayo. If ngu-MMC for infrastructure une-specific program ayilandelayo ayifundiswayo ngamaziko emfundo ephakamileyo esisebenzisana nawo apha elizweni laseMzantsi Afrika. So ngumsebenzi wethu sonke ukuthi sibone ukuthi kuziswa inkonzo ebantwini buburhulumente basemakhaya, sithi singabahlali, sithi sisizwe neSALGA icontribute kuloo nto. Usathatha nge-contribution kananjalo, ingaba nize nazisombululo zini ukunqanda umlo phakathi kwamaqela ezopolitiko kumabhunga kanye namanani aqatseleyo okubulawa kooceba bomasipala? Utshilo ngaphambili into yobana eyona mandate yenu kukuba nimele amalungelo oomasipala, kodwa ziyaxhalabisa iziganeko apho sibona kubulawa ooceba. Yintoni eniyenzayo kanye kanye? Uthetha ngento besithetha ngayo izolo nosekela mongameli welizwe loMzantsi Afrika. Or I see on record umhlambi ke lenu i-channel engenayo loo nto. Kuzo zonke i-radio stations, televisions in the Republic sinikene nge-statistics ukuthi le term idlulileyo ama-councillor onke eMzantsi Afrika nama-official kamasipala neenkosi zelizwe lakwethu zikumakhulu ezibuleweyo kule term idlulileyo. Ngoku sithatha nawo it's about 52 councillors and municipal officials. Sithi ke nayizolo nxa besithetha nosekela mongameli ukuthi ukuba ngaba uburhulumente obunikwe uxanduva lokukhusela ubomi babantu, kakhulu ubomi be-officers ze-state, once kubekho i-attack to the officer of state, it means kwenziwa i-threat
yokuthi istate singasebenzi. So ukuba ngaba yenzeka loo nto, iyaqhubekeka loo nto, ekugqibeleni le nto singusalga noburhulumente obucentral sivumelana ukuthi kufuneka kuprofessionalizwe i-local government. There will be no professional ezawufuna ukuya esilarheyisi apho izawubulawa kuba isithi lena into akufuneka kungayenzeki ngale ndlela, kufuneka yenzeke ngale ndlela kuba umthetho uthi mayenziwe ngale ndlela. So leni tender ayinokwazi ukunikwa kulona umntu kuba lo mntu akanazo izakhono zokudeliver iservice, athi ngenxa yokutsho kwakhe abulawa. Loo nto iza kwenza ukuthi kungabikho bantu abazawuya bayofuna ukusebenzela umasipala, ibe oomasipala benengxaki enkulu yokuthi kubekho ii-engineers koomasipala, kubekho abantu abakwazi uba nobuchwepheshe bokusebenzela nendlela zethu ukwenzela kubekho ii-services. So umongameli, usekela mongameli izolo uvumile wathi hayi, le nto ike yabanjwa epalamente kuba nasepalamente umsebenzi wethu is to lobby and advocate. Siyizisile epalamente kubantu abenza umthetho, sababonisa ingozi yale nto njengoba singayithathi serious ngokwanamhlanje. Ingozi yayo igqibeleni yokuthi kungabikho urhulumente, kubekho ubutsotsi bodwa bukhona ngaphakathi. So siyivuyela loo nto leyo ukuthi usekela mongameli uyithathele ezandleni zakhe and usebenzisana nepalamente ukufumana indlela yokuthi ku-ansarwa njani kule difficult question ejongene nedemokhrasi yaseMzantsi Afrika. Ndiyacinga into yobana umbuzo omile ongagungqiyo kukuba nina yintoni mhlawumbe niyenzayo, kodwa ke ingaba kukhona apho nithintelwayo xa nisenza imisebenzi yenu? Luhlobo luni lwesisombululo nani enithi mhlawumbe niyasinqwenela? Like ndisitsho, eMzantsi Afrika, uMzantsi Afrika emveni bo-adopte i-constitution u-adopte into ebizwa ngokuba yi-Cooperative Governance Framework Act. Cooperative Governance Framework Act isalga i-integral part ye-Cooperative Governance Framework. I-Cooperative Governance ke ithi uburhulumente ngokwezigaba zawo ngokulandelelana kwazo zozithathu, kuba zinezigaba ezithathu eMzantsi Afrika, kufuneka usebenzisane ngokubambisana. Sithi ke nxa senza umzekelo, sithi siyayazi abantu baseMzantsi Afrika baselebreyitha ukuwina kweSpringbok. Thina siyisalga, ewe seyibona loo nto kuwini, kodwa sizibuza umbuzo uba benze njani ukuthi bawine. Abantu abafundileyo bathi ilaa nto iSpringbok siwine ngenxa yoba sisebenze cooperatively, sacoordinate ii-efforts zayo, saxhasana, ekugqibeleni sawina. Now apply i-principles ze-Cooperative Governance Framework Act as adopted by Parliament. Now ke ukuze siliphumelele lolu daba ayizokwenziwa ngumsebenzi wesalga, ngumsebenzi kwabanibani, ngumsebenzi wethu sonke abaseburhulumenteni ukuthi sibambisane, sijongane nengxaki esijongene nayo, siyisombulule. Kuba ingxaki ye-services ebantwini yingxaki karhulumente, iya kusombululeka ke ngokuthi urhulumente abambisane, ajonganisane nayo ncakasana. Mandenze umzekelo wokugqibela ndizokuhlala phantsi. Ngoku sivumelene noburhulumente phakathi kwi-Department ye-Home Affairs, uyabona nangoku iintshukumo ezikhona, ukuthi ingxaki esinayo, ndanditshilo kulesi stato, ukuthi ingxaki esinayo yabantu bokufika ngaphakathi elizweni ingxaki ebonisa ungakwazi ukubambisana. Savumelana kwintlanganiso esivule kuzo, which is uMinister we-Home Affairs ubaleka nayo loo bhola ngoku ngendlela erayithi, ukuthi masijongeni imithetho yethu endlela ebhetyebhetye ngayo, siyiqinise, oomasipala bajongane nendlela yabo yokujongana nabantu ngaphakathi, abasebengaphakathi ngoku abanamashishini abo. Yiyo le nto eSmithfield in the Free State uyibonile umasipala we-district ne-local phaya kulaa ndawo eSmithfield zibambisene kunye ukudila naloo nto, kuba yinto esivumelene ngayo, esisebenzisana kuyo singurhulumente ngokubanzi, kuba urhulumente yi-unit, ukusebenzisana nokunikana ngeenkonzo ebantwini.
Mnumzana ubheka isitofile masibambe ngazibini ngexesha lakho unube nosuku olumnandi. Siyayibulala. Lo ke mbukeli besithetha naye nguye Mnumzana Bhekistofile ongumongameli weSalga yaye ke besihlana indlebe naye mayelana nongabikho kozinzo komasipala Beli. Kanti ke mbukeli ngaphambi kokuba uphume niye kwindawo ngendawo emsebenzini esikolweni naphina qiniseka into bana ixhobisekile ngesimo sezulu.